Hei te rā nei, whai mana ai ngā whakahoutanga penihana a te kāwanatanga. E hia mano kaiwhiwhi penihana ka rongo i te whiu o ēnei whakahoutanga? Arā, 1,000 e 29 kaiwhiwhi penihana kore mahi, penihana māuiui, penihana mātua takakau rānei kāre he tamariki i raro i te 14 tau, me kakama te kimi mahi mā rātou. E 84,000 pouaru, mātua takakau rānei, he tamariki wā rātou kei raro i te 14 tau, me kakama te kimi mahi harangotengote. E 80,000 kaiwhiwhi penihana ka hauruatia, ka aukatia rānei ā rātou penihana nā te mea he tono mauhere kei runga i ō rātou upoko, ā, ko tōna 5,000 e 800 kaiwhiwhi penihana ka aukatia wā rātou penihana nā te mea kāre i puta i ngā whakamātautau tarutaru. Ā, ia tau me tono penihana anō te katoa o te hunga kimi mahi.